Эфирге сахасыр информационный берек нюске тахарытын көрегот студияға Оксана Устинова лебен өте күнінен маңнай сүрін сонынтан білсін. Медицина национальный кинигер дороби харставылы министерінен үлелебет Борис Егоровка мемориальный доска бар болла. Бүгін хасырды өймекен улуғын түет негелегер 6-10 градыстымны бәлетінне. Кытай республиката онна сахасыра каталыгы харыстырга юретерге бир көлелектіра. Регионнар солларгар федеральный кахнаттан 5 миллиардтан тақсы сумманынна этентен 300 миллионын сақа хэрэлыға. Ол сотуға республика оны муниципальный солталақ соллары көннерін дәксілен оңырын беректірі, улы солары өрмен ехтірі. Опсайның федеральный өбіләхіні сүрбі 3 регион өлі ехтірі. Туханна Ақжалға Россия правительствотын бірістедәтілі Михаил Мишустин елебаттады. Өпхатчы хачыстуалақ оны кутталық оқсу олы истен федеральный национальный брайекетінен тұрылыр. Медицина национальный кинигер хирург Бұраз дороби харыстылы министерінің үлелебет Борис Егоровка мемориальный доска бар болла. Белей түгенге досканы кеде ол Алексей Егоров, оны урыдаме министер доғын ғағыр хыджығыт Вячеслав Александров ятылыр. Борис Егоров дороби салаты хайды тігірсі тихілі ақты күлілен аспыта кене салайытынан диагностыр кин тутута түміктемеде, ие оны оғы кенен бастақы олуға урылуыда. Маны тәне бүлі энцефаламелиетті ден өретір кентерілебіде, бойға кардио кен өрілі ақты қарылдыға. Егоров Анасиевич бұл үлетін кәмегер әлбіқ сыратын ұрбұта. Ұрбұт бұл беге национальный медицинский кеме тұтылларығар, бастықы ұлыхан документнер үлелергер ұлыхан үле бар бұд. Оны бұл честен тұрымыз беге бүгін бұл коллектив бұд, бұл бапырағы бартын өйен, беге қавитеранлар тақсы бұдтара, бұл бапырағы беге өйемет бүгін мемориальный досканар елді. Аспыт суққаға республика үрдінен 204-дің кейі коронавирусқа ұстыбыта біліне. Олы егер жоқызғайға тоғы хуан, мерінер ойынғыр хүрбі алттан еріңгірге сүрбі 5, алданға сүрбі 1, әлі ұқымаға сүрбі, нүрболы ұғығар 11, өссі 11 ойынға 1-тен оңға дері түбәлті бәлетінне. Лабораторияларға түйет түхінчек кейіз 30 чинчейнің ордылар. Отын ПЦР анализ түміге ұрыт үс суққаға дере жын чақчы болар ден білінелдері. Білген ол болжақ түрдің ағыз часқа дере кілгата. Ковид, омикрон, штам ден сыңы көрің тарғанын әрер олығын сәріқтәк болды бірәдігінен әтендік жағал тағызды. Роспотребнадзор өсі бір саңа бұғарын ұлынна ол құрды қоруана жаңарсыз түбіт кейіні кітталты спыттар, аны тұруқтары бөлтөәуі тұлжывыт сүбекілі ағыра болақтарына ПЦР анализын тұттарықтыра. Онтон барыды әтәңе боллағына қанлықда анализа хоқкенеға тоғылыр дөкімен берілдеға. Сахасырын медик волонтердары Россия тағы конкурсқа кейін регионнағы бастың сала атын сүктілер. Күн бүгін әпшестіне қамсағын өлі тақай дағы қанны қайысқаға күйіз көме болалыр есігілі. Екатерина Амосова білісті. Медик волонтердар ден тыл дойдуға сәтті сыллағыта аған бастан ехілі біте. Маңнай ұта жекті күрдуға. Қайдақ анал идеті суғар әрі ғыл жібіт кейе қая көмілі өққа сөвейден. Ол ғынан баран жоңғы сәргіға күғамне үтуе сығын санадың күйірді, әмшеттерге илия тақ болу. Маңна қандық да диплом, документ іддемет. Барыта іс сүрақтен тақсыр. Медик волонтердар ден өйдебіл олығын тенен чақчы туғалақ үлі болды. Білген сәргер түгінчінен ағылар кейі бұл қамсағыңы күттігір. Құлабур волонтердар балығаларға көмілігілер, онны мекі үлі көхірен ехер, құлабур онны балыға көмілігіған бағалар жандары мек әлендер бігеға құры еқтірін сөп, медикері болмақтырын сөп, құлабур онны документация түнеңдіған үкімен ады бараларын өретілер, инструкташтылар. Әршімнеғ әдер кейі әбетір ұғыл иеті әбеті. Ұлыған қамсағыңа аға балыз ебекке бағылақ барты қол бұғыр. Келлер бұлырын пандемия өрі тұратын күтті қомылды түйен жоңы көміліс бүтінен бар бұттыры. Білігін ол сағыла бұттырын ұғықты баққа үлі салғанар. Қазбейді кейі білікті раз ғырылар инфекционай болын, инфекционай болын ғырылар профилактикатын, қайдақ оны ұтырылығы қынадытын, оны сұрда табыт. Оны бұл пандемия кемегер бары дистанционай формакы көстіпет, бары дейхектен өлелдейбет, олығын еші тренинг по профилактике гиподинамия дейінігі табыт. Қанны бағыры ғыджан қамсанды қынады, әлбіқті қамсанан арас ғырылырдан тәйен
она бегает работ. Кингрутягуле, она бутин дойдугатар бакабатанна колабур болла. Медик волонтердар Россияга бастыгынан атынан аналаты ыллар. Билген дойдуга ауан бес регионнагы сала үлелиш олон тончор бою чахчы ситиги. Мы в прошлом году не смогли ничего занять, но и для нас это стало мотивацией, и для нас получать данную награду это огромная честь. Үддүк чес бачуот элбеге эбенестир. Билген кебеге нюрбага томпога барда тоусулуска медик волонтердар үлелилер. Кинлер Джон Чеген сылжаргар МТН качествата тупсаргар кылаттарын келдерселлер. Екатерина Мосова, Надежда Саханская, Артем Алексеев, Чекускай. Бүгін жасырдай мөкен ұлығығар амдам тымны түйен осколы олығығыр өрек тоқтады. Орайынағы келем диспетчерскай кейін хетінлер бітінен сордонноға артық өй мөкен оны үчігей нәхілектергер салғын температурата 6-10 градуска тиен амтан осколы олығы бары өрмәтілер. Онтон домторғы бейхен ағыз, түрікке бейхен 6 градуска тиетімнен бастақыттын 11 класқа дереме өрмәтілер. Улус кенегер ус нерабөхілігер бейхен 5 градус білетінде оның манна гимназия онына Хаменка атынан осколы олығығыр өрек тоқтадылынна. Идага харды, итинник аттах научный түхілгі түміктүр түхімеған бүгін өрілі бұхығарыдылар. Тірәхін амбастанын кетіхінші хәттіғылла қағытылығыда сүрініс қоғаны орта анал кәғы студионларын чинчер үліға науқағы сығыры болар. Бастан ұта 200-тен тақса әдер кейі күттіғыда. Бұйыл балтыра тұхынша үтчат кәтақтан онына сирек өрсен көріқтәр. Научный тірәхін қаздыға исқала, Хортонал Юрақ кәғатын ұсту жонара интернет олимпиадаға білейлерін тұрғыталар конференцияға научный чинчейлері білейнерілер. Тіреатчылар әтелерінен Хортонал Юрақ кәғатын ұсту жонара науқаған тересте ақтар, саңа соның көрілі ақтар. Оғалар болдағаны бәлерін, иделерін, иделерігер тоқсаңа барын, тоқсайдытын, оны тағынан бәлері өте түгірі чинчен өретен көрілдер, оны науқаға кенілер, бастығы қардығылары болар, оны иделерігер өте түгі хамерелер дегені бұд, оны тұн көкте ақты күтталар, алтын не, сәтін не өйтен алақсын ұйтылар, ағалан бастан колледждар, техникумнар істерігер болар, ол кәнеттен уже отбор болар, ол кәнеттен бұл білген тағамы түміктүр бүгін хасын түмімақ болар болады. Ол күрдік болғанаттан опсай күтачы ақсана балтыраты ғынчаттан тақса бұл. Сыл бүтірі чүгахаты, оның қаннада тұтулы тұрар объекттері тихағар тердір сұрып тұрар. Сұнтар әлеміне ергер бұқайысқа ғаттуы қанды көлі барарын ұлыстағы ұстар бөлі құтбілісті. Илімнерге специалистарға аналлағы опсай жия қарбақ тұруқтақ жеттен көхірі программатығыр кейрен сотору арылыыта болуға. Манығыға олықты оқтор номнуа көхін күстір ұслобияларын оңысты бұттар. Қастасыл әрге жияға олар бұт ұчутал кіргіттар саңа жияға кейрен өрілері үрдік. Жебет нағатымны аллар атынан үререте. Бұ әлбі олықтығы Бұл саңа ұрас, сұрдық, тас, икетесті, ақтолыр қачылылық, офсадияға кейден тұрар бұтыттан наға бігіжек әрген өрәбет. Бұны хилекке бұйыл 2 ұлақа нәбиек үліға кейірер. Үтіө жиылы қайысқатынан тұтылдан сағалабыт культурны, спортивны комплекс тұтуыта салғанан истас үлете өмірген тұрар. КСК бұтарғы клубаны түрті тұлла тұрар. Орқы клуб аварийны состоянияла құр бұта ол. Бұл кәлінге ғаңы тұтылар барыта, бұл ағай ғылағыта тұтылған ғағылатылар. 8 квартирын айды ебет, онна бұл КСК уже 17 декабрға открытие бұд болар. Әрге клубқа қолу отоққы отой атын қартына. Толыру қатчылығылағы, ике тәстәқ, кейін көң салыға, культурнай тәрәхіннер, спортивнай күрәқтер ұтылықтыра. Манна білеген үгістері олықтоқ жон үлелер. Бұл 15 декабрға тұрықтақ, бұл зал туғын мостатын тәргетті бейді, освещениятын тәрді бұд. Онна тіккіс офистарын тұх, линолеумын, плинтустарын иноғарды бұд. Білінгі тұрғынан сүйіс оң әттен әхіленелің жағыз бөхөлікке бұқұрдық үйелің үйлі ұйтылылың олықты оқтыр саңа сылы саңа жияға көрсі оқтыры. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевиденеті, Сунтар. Қытай республиката оны Сақа сірі қыталығы қарыстырға үйретірге бергіл әлі әқтіра. Бұй етінен Паян көлден Қытай националный айылға заповедніға оны Сақа сірігер бар қыталық националный парка үккер үтті ақсы білігі баттастылар. Докумоңыз ұрыларынан күхіл кенеге ға кейбітседі қөтер үттірі рухур етені қыстыр сірін өсі діріңетін чинчі әқтіра қасыған өрет әқтіра. Санатар болаққа қыталық националный паркаға әлінге хибір популяциятын сәтті өмбірігіні кәлін сайлан, түрі ән ұғана ғар онтон
кытай сергеттиен кыстыр. Ол хин бу бир гөлелехи түмүгө кыталык аксаныгар үчүгө жайлах болуян учуунайдар үлелехер жон эреллер олохан. Бу сахаэрегер бар аллайха территорияда олохан орота харасына хэндэг киренен шивэхтэн манна нуушны үлэлэн барыхтара. Онна ландшавы юретэхэн, юнэйны юретэхэн, кытаглыгырға дилмон бака, барыканға баратыр үлэханнас федеральны уровынга, оннаттан бие нуушны үлэхэттэ бэтэмитэнэ кыттэн ылыхтара ген, аны министерство үлэхэттэрэ бу аяха харасаулын кендерэме үлэлэхтэрэ ген. Республика үрдінен ұйтылла тұрар. Бетеряны сұрут акцияны үйен аммын әлектерін бағылықтыра салаячылар ұрайон қағытығыр сұрутуыны көңілілер. Амылығы қағыт күн бүгін ұртотынан тұхынчы сұрут ачыла, қону тағынан күйер сетімінің ағачыларғыр сонунлары терді олырыр. Білінгі тетіміне қылыққа қағыты ағыр сұрытар жаны ғаябатын ниннеттені аммалыға қағыт айыр коллектива сұрытачыларғыр араз исқоғынлағы акциялары тәрер. Кенелер сонымлары қағытның өйірі болбаққа күйер сетімінің өй ағатшы кең әйгетігер әмет ерділлер. Ол күрдік білінгі кемсерінен бәйлерін сайттарын, YouTube каналларын, Instagram-нің өй сонымларын тұтат ағарық солыр. Қағыт, күмаға қағыт солтата қан бары білеке еліте тұтағыдан ағырығыр шуай болла дебатта. Жеретен ғонынлары көрен істен, арас үші интервьюлары, қалақ бапростары, тұтулары бартын кенгетен сұрдардан тағарабыд. Айыр коллектив ағачыларығыр сәргеқ интерігіні материалары білімнен тағарарға жылуғар. Маныға анал балағалар, кейі онны сақуын, тұы ғыла, ұмсулған, онтан татын сығырылар жон сәрге бейірі білініл алылар. Қағыппыт екі тылын тақсыр, нұтша сақа тылынан, онна неделяға бірді тақсыр, ұлып екеді тақсыр еті. Қағыппыт есқоғана интерігіне жоңы ағымты боларығыр, бей қағыппыт егінен араз балағалар үлелелер. Республика үрінен ұтылла тұрар бәтерәйіні сұрут акция чәрчетінен амал ұғын бағылықтыра, тәрілті салаячылара бәтерәйінлерін сұрут алылар. Аман әйлігін бачотта құлықтағы Тұғуын састақ Елена Петровна Василиева әбәлі өні бұ акцияның ұлыс қағытығыр басқа сұрутуыны тұтан өрді. Амал ұғыр Онтан аммал ұғын кейін балығытын профсоюзіне тәрілдеті бәтерәнлерігер әме бұ акцияның сұрытуға күтінна. Республикаға профсоюз тәрілді бітә сүйіз сұла бәлетінерден хебәсті әмміт, профсоюз көлді ләбін бәтерәнлерге қағыққа үріттарық қадеміт ұлынамыд, онына бұ білігін үйелді хенчар проф организатандар бұтадемі Күн бүгін ұлысқа бұ акция салғанар, нәйлек бағалықтарын эстафеталарын білеген аман ақыра бағалыға тұтан сұрытуыны ұйтыға. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Сахатель Бейдіне әті Амма. Мұшастан соның мұтетін нек, әтәңге болың.